Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai dơ̆ng kơmơi hmâo mă, jing hrơi anai lĕ lơ 7 blan 9 thŭn 2024. Mơi kiăng mơtă tăn tơlơi rơtlê, abih bang bruă mơ̆ng čar tač rơngiao, ruă ruê kơ bruă lơ 11 blan 6 thŭn 2023, kơ tơlơi rŭng ƀơi anih lŏn čar Dak Lak. Hmâo dua boh anih trụ sở, hmâo ană ƀuôn sang Đêga. Ƀu năm añ ôh kơ tơlơi Yuan ngă sat, laih dơ̆ng ñu pơtuh pơphao ƀơi anŭn anŭn. Anŭn tŏ mơ̆ng anŭn pơ anai hmâo sa thŭn tơm blan laih. Anŭn ñu ta ƀuh abih bang lăng glaĭ kơ hơdră kơnuk kơna đuaĭ kơtư̆ juă ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă. Laih dơ̆ng hiư̆m pă, pô hlơi pơgơ̆r pơtrŭn bruă. Anŭn lĕ ñu dưm tơlơi soh, ñu kơbiă kơ mơ̆ng Mi, samơ̆ ñu Yuan anŭn met wa, ñu thâo ƀuh ôh tơlơi soh kơ ñu pô ngă, ñu tuh kơ Prăng. Yua hơget kơmơi kiăng laĭ anŭn lĕ. Tơlơi hơdip mơnuih ta. Tơdah ƀu hmâo apui sĭt hmâo asăp, Yuan lĕ ñu không có lửa sao có khói. Yua anŭn abih bang hơdră lĕ ñu dưm kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Lĕ tơlơi mơnuih terrorist. Mơnuih terrorist anŭn lĕ hiư̆m pă găl mơ̆. Anŭn yơh, mơi ruă ruê anai, brơi sem lăng ñu phat kơđi. Amăng anŭn sa čô mơnuih ayŏng adơi ta mơ̆ng Mi, Isol Niê. Anŭn yơh Bộ Ngoại giao Mỹ lên tiếng vụ công dân Mỹ bị kết án chung thân ở Đắk Lắk. Ƀuh yơh. Yua hiư̆m ƀai kơ ta ƀuh tơlơi anai. Anŭn mơi hlâo kiăng mơi yơh lĕ, ruă ruê ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă blai, ƀing ih sem lăng. Tơlơi mơi mơtă tăn, tơlơi lĕ grăp hrơi mông, mơdah đĭ kơ tơlơi pơhing phrâo anai. Laih dơ̆ng hiư̆m pă hơdră, mơ̆ng anŭn wơ̆t Y Quynh Ƀuôn Dăp, tơlơi ñu dưm kơ mơnuih phŭn akha kơbiă čŭn čur kơ ană ƀuôn sang. Anŭn tơlơi anai lĕ ƀu găl ôh tơlơi phiăn ñu kiăng phat kơđi mơnuih ñu iâu ƀu hmâo anăn ƀơi anŭn ñu dưm kơ 10 thŭn. Yuan iâu xử vắng mặt. Tơlơi anŭn ta ƀuh anai hiư̆m pă găl mơ̆ ƀơi anăp quốc tế. Tơlơi anŭn mơi hlâo kơ mơi bơtlê. Brơi ih sem lăng tơlơi video mơi mă VOA. Bơni ƀuôn sang sem lăng. Thực hiện nghiêm túc cam kết hỗ trợ công dân Hoa Kỳ ở nước ngoài và Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ nói rằng họ sẽ thực hiện nghiêm túc cam kết hỗ trợ công dân Hoa Kỳ ở nước ngoài và theo dõi tình hình. Khi được VOA hỏi về việc chính quyền Việt Nam tuyên án tù chung thân đối với một công dân Mỹ trong vụ án khủng bố ở Đắk Lắk. Hôm 20 tháng 1, một phiên tòa lưu động ở Đắk Anŭn yơh, lăm lơ 20 blan 1 thŭn 2023. Tơlơi ñu phat kơđi, tơgơ̆ anŭn hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ abih bang bruă lĕ ƀu găl laih dơ̆ng ƀu djơ̆ ôh. Hlâo ñu kiăng phat kơđi mơ̆ng pă kơbiă, yua hơget ñu ƀu tui ĕp, tui lăng ôh ñu hơdip ƀơi anih lŏn čar pô phŭn pô lŏn. Yua mơ̆ng pă pơtuh pơphao hlơi pơtrŭn dêh. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi anŭn wơ̆t ƀing mơnuih rơngiao, mơnuih phung čơđai kơ thâo mơ̆, samơ̆ hơget ñu ƀu brơi mơnuih tơña kơ tơlơi soh kơ ñu ôh, ñu đôč tui yap tơlơi soh mơnuih ƀuôn sang Đêga ta. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơmơi ruă ruê kơ tơlơi anai. Yua dah anai, kơ ană ƀuôn sang ta kơƀah laih tơdu hăng huĭ kơ tơlơi djai. Yua anŭn anai dưm 10 čô anai, ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta ƀu năm añ ôh ñu djai brơi kơ ta. Samơ̆ ta dŏ pơngiao hơget ngă. Ană ƀuôn sang ta dŏ pơlăm hiư̆m ta mĭn, anŭn ta ƀuh laih. Găl, ƀu găl, djơ̆ hă ƀu djơ̆. Anŭn kơmơi lĕ lu wơ̆t lĕ anai lĕ jing mơnuih arăng ƀing tơ ñu anŭn Yuan pia cảnh báo lĕ ti kơ đảng cộng sản đôč, ƀu hmâo ngă biă mă ôh. Tơdah ngă biă mă ƀu djơ̆ mơsĕ anai ôh. Anŭn tơlơi anai mơi dưm, arăng dưm lăng tơlơi soh ñu hiư̆m ñu xử lý tình huống kơ bruă ană ƀuôn sang Đêga ta pơtuh pơphao lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn. Anŭn truh ră anai hiư̆m pă truh Bộ Ngoại giao Mỹ iâu pơthưr đĭ laih dơ̆ng ƀuah kơnuk kơna Yuan lĕ dưm Isol thu sang krư̆ lĕ chung thân. Hiư̆m pă lĕ ñu krư̆ ră anŭn, hơget hmâo tơlơi soh. Soh mơ̆ng ƀai kơbiă. Anai kơnơ̆ng ñu xử dăng nội bộ kơ ñu đôč. Ka rơka ƀơi iâu ôh tòa án La Hay Việt Nam mơ̆ng anai pơanăp lĕ kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam hăng mơnuih ƀuôn sang Đêga. Anŭn srăng mơ̆ng anai pơanăp lĕ či iâu met wa. Hơnai lui yơh ñu mơ̆ng ngă kơtang yơh, samơ̆ arăng ƀu lui arăng kơ ñu ôh, abih bang bruă hơdră kơ tơlơi arăng glai. Tơlơi kơdrĕč arăng mă, tơlơi video arăng dưm, tơlơi ñu čăm ƀing ană ƀuôn sang, wơ̆t phung đeh, wơ̆t ƀing pi kian, djai, mơnuih djai mơ̆ng tian, lĕ wơ̆t phung đeh, phrâo rơkeng, 4 blan, 3 blan djai, ƀơi rŏng amĭ gơ̆ yua ñu sĭt kai. Sĭt gaih anŭn. Laih dơ̆ng pơdjai mơnuih ƀôn sang ta mơ̆ng krah hma, laih čăm ƀing ană ƀôn sang Đêga ta kơnơ̆ng pơ hma čŭt ao prung, Yuan iâu ao răng ri anŭn. Ƀuh. Yuan iâu ñu lĕ hiư̆m pă, tơlơi pơhiăp Yuan ñu lĕ bắt nhầm hơn bỏ sót, ih ƀuh yơh. Yua hơget ñu dưi ngă tui anŭn lĕ. Ñu tơlơi dưi pă ñu mă. Ñu mơ̆ng miền Bắc trŭn, dân Bắc Kỳ trŭn pơ anih lŏn čar tơpơngư, tui hluai ñu kiăng ngă yơh. Lŏn ƀu djơ̆ lŏn ană ƀôn sang ta, lŏn Hồ Chí Minh ñu lĕ, ih ƀuh. Hiư̆m ơi yă Hồ Chí Minh ñu rơkeng anŭn hă. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi Bộ Ngoại giao Mỹ chỉ trích lĕ rui kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản anai. Đắk Lắk xét xử 100 người trong vụ thực hiện hành vi khủng bố tấn công trụ sở chính quyền xảy ra tại huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk hồi tháng 6 năm 2023. Kết quả có 10 bị cáo bị tuyên tù chung thân, năm bị cáo cùng nhận án 20 năm tù và 85 bị cáo còn lại bị phạt từ 9 tháng đến 19 năm tù giam. Trong số án chung thân có ông Y Soi Nia, một công dân Mỹ 48 tuổi, thành viên của một tổ chức có trụ sở tại Mỹ đã nhận lệnh chỉ đạo từ tổ chức này về Việt Nam và dàn dựng vụ tấn công. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ email trả lời VOA hôm 23 tháng 1 rằng chúng tôi đã thấy báo chí đưa tin về một phán quyết của tòa án liên quan đến một công dân Hoa Kỳ tại Việt Nam. Yua anŭn ƀing ñu kơsem lăng tơlơi báo chí liên quan công dân Mỹ tại Việt Nam. Anŭn công dân Mỹ anŭn hlơi lĕ, Y Soi Nia, quốc tịch Việt Nam, nhưng mà công dân Mỹ. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ anai ñu năng mơ̆, tui ñu xử chung thân anŭn hlơi brơi kơ ñu. Tơlơi tui anŭn. Kơnơ̆ng ñu ngă trong nội bộ kơ ñu đôč yơh. Ñu ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi soh kơ ñu arăng kiăng dưm Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng ră anai pơtruh ñu tui rơmă čŭt čur čar Thái anai, laih dơ̆ng kiăng mă ih kŭč ƀu dăp, laih pia kơ lĕ anih lŏn čar tơ ñu pô dih. Pơ Hà Nội, laih kiăng nao krư̆ tăp năng ñu yua lu mơneč. Ñu kĕ tơ ñu kiăng pơrai hĭ tơlơi hơdip ană ƀôn sang Đêga ta. Yua anŭn lu mơnuih lĕ kơ mơi hiư̆m pă ƀing ih huă huĭ ơ tơlơi ƀing hiăp. Huă huĭ ih pơdah. Bruă thông tin báo chí kơ mơi pơdah yơh, tơlơi pơhing, tơlơi phrâo, grăp hrơi mông ƀơi pơdŏng. Mơi ƀu djơ̆ gum pô dih, ƀôdah gum pô anai ôh. Mơi ră anai lŏ abih bang ană ƀôn sang Đêga ta dŏ čar tač rơngiao, ƀôdah dŏ rơkah lan anai. Mơi pơdah, mơi huĭ, mă tơlơi soh čar arăng đôč mơi huĭ. Samơ̆ bruă hơget mơi ngă, bruă mơ̆ng ƀơi mơ̆ng kơbă mơi, mơi khŏm pơdah kơ bruă čar anŭn yơh, čar kơnuk kơna Yuan mă lŏn ala dih yơh. Anŭn hă anai ta ƀuh tui Y Soi Nia anai hơčâo ñu đôč kơ lĕ. Anŭn ka ƀu thâo ôh tương lai mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa. Brơi ih sem lăng yơh. Anŭn ƀu djơ̆ ƀing ană ƀôn sang ta pô ôh kơ lĕ. Chính ƀing tơpul mă bruă FBI Mỹ, ñu kiăng trŭn. Laih dơ̆ng sem lăng. Ƀing Yuan anai hiư̆m pă ñu mă bruă. Tơdah ñu djơ̆ dưm lĕ mơnuih lŏn čar tơpơngư ta jing mơnuih terrorist. Arăng či trŭn nao sem lăng. Yua dah lŏn čar Mỹ lĕ kơ ñu chống khủng bố toàn thế giới. Čar ƀơi hmâo khủng bố ñu, kăn tơlơi ñu chống pih yơh. Samơ̆ ră anai lĕ ñu găl mă ñu dưm, soh mơ̆ng tơlơi phiăn. Arăng lĕ tơlơi anai lĕ Bộ Ngoại giao, lĕ čar Mỹ lĕ kơ ñu, Bộ Ngoại giao Việt Nam hiư̆m pă. Tơlơi anai kơnơ̆ng dua djuai anai đôč, ƀu mơnuih khủng bố ôh. Samơ̆ ñu pơhiăp dơ̆ng khăng khăng sa khủng bố ih ñu lĕ kơnơ̆ng hiư̆m pă tơlơi tui anŭn lĕ brơi kơ ñu. Ñu ƀu thâo ôh, yua anŭn arăng iâu tơ ñu lĕ ñu ƀu khĭn lĕ ôh mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta jing phŭn pô lŏn. Ñu lĕ mơnuih ta jing tuai mơsĕ tơ ñu mơ̆n. Trŭn hrŏm hơbĭt pơ anŭn. Ƀing ñu phrâo trŭn thŭn 1445 đôč, 45 đôč, ñu trŭn pơ ta laih dơ̆ng 1975 đôč ñu trŭn pơ anŭn. Pơ ta hlâo kơ anŭn laih lĕ trŭn ta la. Čư̆ čan djơ̆ mơ̆ ñu pơ anŭn. Čroh noh ia djơ̆ mơ̆ ñu pơ anŭn. Ană ƀôn sang sel đôč pơ anŭn. Ƀing ñu ƀu hmâo anăn ôh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hă anai ñu plư ƀrư̆ ƀrư̆ ñu kiăng gom abih bang ană ƀôn sang ta. Tui kơ mơi anŭn ƀôn, hmâo anŭn plei Rơbai hmâo tŭ ñu. Laih dơ̆ng xã Ia Sol, hrơi ñu dưm anai dơ̆ng ñu dưm lĕ huyện Phú Thiện, ih ƀuh yơh. Pơ kơ anih Plei Ku dih hiư̆m pă, ta iâu Plei Ku lĕ ñu tơ ră anai lĕ Gia Lai. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng, ñu dưm ƀơi dơ̆ng, ñu dưm kơ lĕ ƀơi čư̆ Hơdrung anŭn, ta iâu čư̆ Hơdrung, iâu Hăm Rŏng. Hơget ñu kiăng plư abih bang. Laih gah Krông Pa anai dơ̆ng ñu dưm, tui hlơi ñu kiăng dưm, xã Ia Sim ñu dưm ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ñu dưm ƀơi dơ̆ng, làng Đoàn Kết. Ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ ñu dưm tơ anŭn, ñu kiăng ƀrư̆ ƀrư̆ lŏm abih bang ană ƀôn sang Đêga ta ƀu brơi thâo anai dih kiăng tơ ñu soh tơ. Samơ̆ kơ thâo ñu tui čih, tui dưm. Tui jơlan tơ anŭn samơ̆ čư̆ čan. Ñu ƀu thâo dưm ôh. Čroh noh, čư̆ čan, thông, kring, Ană ƀôn sang Dega ta thâo, ƀing ñu ƀu thâo. Yua anŭn arăng kiểm chứng gih kơdih anŭn lĕ arăng či tơña tơ ñu, brơi ñu pơblang brơi kơ arăng. Anai kơ anai, mơ̆n kơčưm mơ̆ng blung đôč mĕt wa. Ih lăng mơ̆ng anai pơ anăp kơ Yuan anai arăng iâu tơ ñu pơƀut ƀơi anih tòa án La Hay quốc tế kơ pơ bruă ƀôn sang Dega ta hăng tơ ñu anai. Tơdah ñu thâo plih, ƀôdah thâo luă gŭ mơ̆ng kơ anai, jing arăng sơ̆ bớt phần nào kơ tơlơi ñu tŭ juă ană ƀôn sang rih dơ̆ng arăng či pap kơ ñu. Jing ñu tui hmâo lŏn čar kơ ñu pô kơ miền Bắc ñu dih. Pơ tơdah tơ ñu ƀu gưt, lĕ ngă kơtang, pơdjai nao nanao ană ƀôn sang Dega ta lĕ, ñu arăng sơ̆ xóa sổ lŏn čar kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu hmâo quốc tịch lŏn ala dơ̆ng tah, jing ñu pih păng lŏn ñu, jing mơnuih vô gia cư. Anŭn mơi mơčih tơlơi yet leh mĕt wa ah, mơi bơni abih bang yang ƀôn sang khăp ing tơlơi mơčih tơlơi yet leh anai. Rơkâo ih sem lăng, laih dơ̆ng kah pha brơi lu mơnuih thâo Jrai New Free anai, laih dơ̆ng kơ̆t ih hmư̆ mơi ruă ruê ka ƀu tŭm nung, rơkâo ih bình luận tơgŭ, laih dơ̆ng mơi hmâo mơnit mông mơi lĕ kơ lĕ. Bơni ƀôn sang khăp ing.